эпӗ 16 ҫула та ҫитрӗм. Ҫӗнӗ Мӑрат вӑтам шкулӗнче 11-мӗш класра ӑс пухатӑп. Вӗренӳре аван ӗлкӗрсе пыни ҫеҫ сахал маншӑн. Ҫавӑнпа та шкулти Раҫҫей шкул ачисен юхӑмӗн ертӳҫи пулнӑ май тӗрлӗ ӗҫсем тӑватӑп. Ирсерен пурне те сывлӑха ҫирӗплетме зарядкӑна йыхравлатӑп. Уяв конкурс сценарийӗсене хайласа туссене хутшӑнма хавхалантаратӑп. Шкул телеканалӗ валли видеороликсем хатӗрлетӗп. Сӑвӑ, калав вулама пит кӑмӑллатӑп. Ҫавӑнпа та пулӗ Чӑваш наци пӗрремӗш киностуди Чувашфильм ӳкерекен директор ятлӑ кинора вӗренекен Варя рольне вылятӑп. Музыка шкулне пӗтернӗ май купӑспа калама юрататӑп. Спорт туризмӗ енӗпе район чысне час-часах хӳтӗлетӗп.